sada vasak 1 ja sada parem veel üles. Vasak 1. Sada parem 4 üles. Parem 4 üles. 400 trampliin tõstab. Trampliin tõstab ja 100 trampliin otse 300. Tõstab. 100 trampliin otse. 300 trampliin otse ei pidurda ja 150 vasak 4. 150 vasak 4. Libe. 200 parem 4. Parem 4. 50 vasak 1,5. Vasak 1,5, 100 parem 2. Ja 50 vasak 2. Parem 2 ja 50 vasak 2. Vasak 2 läheb parem 0. Parem 0, 100 trampliin paremalt ja 70 parem 3,5. 70 parem 3,5. 100 vasak 0,5. 200. Vasak 0,5, 200. 200 parem 2 alla, 200. Parem 2 alla. 200 parem 2,5 avaneb. Parem 2,5 avaneb. 100 vasak 1 üles. Vasak 1 üles. 50 vasak 1,5 kinni. Vasak 1,5 kinni. 100 parem 1. 150 vasak 1 alla. 200. Trampliin ja parem 1. Trampliin parem 1. 80 vasak 1,5 parem 1. 80 1,5. 150 vasak 1 alla. 200 vasak 4 maha. 1. Ja siin on 4. Vasak 200, parem 0,5 üle trampliini. 150 vasak 0. 80 parem 1,5 keera lõpuni. 30 trampliin vasakult otse tõstab ohtlik. 300 trampliin tõstab ja 80 parem 2. Parem 2 ja 60 siit alla. Vasak 3. Vasak 70, vasak 3 ja 60 parem 2 silla alla. 30 parem 3 ja vasak 6. Ja vasak 6. 100 parem 0. Järgmine kord me ei hüppa seal enam. Parem 0 ja 100 vasak 6. 100 vasak 6. 6. 150 parem 5. 5. 100 vasak 6. Vasak 6. 100 trampliin ja 70 vasak 4. 100 trampliin tõstab ja 70 vasak 4. Tõstab ja 70 vasak 4. 100 parem 6 üles sillale. Parem 6 üles sillale. 50 vasak 5. Vasak 5 avaneb, 100 parem 1. 100 parem 1 ja 100 vasak 6. Parem 1 ja 100 vasak 6. Vasak 6. 100 parem 6 ei lõika. Mis on? Midagi. Parem 6 ei lõika ja 70 parem 5 maha ohtlik kitsas. See on parem 6 ei lõik. 70 parem 5 maha ohtlik kitsas. Siia ja 50 vasak 4, parem 5. Ja 50 vasak 4. 80 vasak 4. Ja 50 trampliin vasakult, hoia vasakule, auk sise kurvis. Teine on trampliin paremalt tõstab, hoia paremalt. Silla alla trampliin paremalt, 50 vasak 5. 100 trampliin parem 1 terav ja 30 parem 2. Parem 1 terav, 30 parem 2.
150 trampiin ja 10 vasak neli alla, kitsas ohtlik. Ja siin, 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 vasak neli kitsas ohtlik. 100 vasak 1 ja 100 parem 3. Parem 3. 50 trampiin keskelt hoia paremale. 70 trampiin parem neli maha. Trampiin ülevalt parem neli maha. 50 vasak 2. Vasak 2. 70 vasak 0. 200. 200 parem 3 seest ja 70 vasak 3 post väljas. Parem 3 seest. 70 vasak 3 post väljas läheb parem 1. Ja 70 vasak 3 maha asfaltile. Parem 1 ja vasak 3 maha asfaltile. 100 parem 1. Parem 1, 300, parem 1, 150. Parem 1, 150, vasak 2 üles ja 50, parem 6 tagasi. Siit vasak 2 ja parem 6 tagasi. Parem 6 jube aukus. Siia. Ja vasakuga teele. 200, parem 0. 0,50 trampliin, 100 trampliin, 100 vasak 0 70 trampliin, 150 vasak 1 vasak 1 100 parem 0 100 trampliin paremalt 100 vasak 1 ja parem 2,5 100 parem 4 maha kitsas parem 4 maha kitsas siin 100 vasak 0 70 parem 2,5 vasak 0 ja 70 parem 2,5 80 vasak 1 läheb parem 3 kitsas ja 30 vasak 4 maha parem 3 kitsas ja 30 vasak 4 maha ja vasak 4 maha 200 parem 1 lõpp 2 pooleks parem 1 lõpp läheb 2,5 ja 50 vasak 1 lõpp 2,5 ja 50 vasak 1, 100 vasak 3 vasak 3 60 parem 2 üle trampliini 100 parem poolteist 100 parem 2 järsk kohe vasak 2 parem 2 järsk kohe vasak 2 100 parem 1 trampliin ja 50 vasak 6 maha parem 1 trampliin ja 50 vasak 6 maha siin 100 vasak 1 vasak 1 ja 100 parem 2,5 parem 2,5 100 vasak 1 kinni vasak 1 usul 70 trampliin otse alla 100 parem 1 läheb 2 pooleks 100 parem 1 läheb 2 pooleks ja läheb 2,5 100 vasak poolteist üles 70 trampliin vasakult otse, 100 parem poolteist trampliin paremalt tõstab otse. Poolteist trampliin paremalt tõstab otse ja 200 parem 2 maha. Ja parem 2 maha. 300 parem 1. Parem 1 ja 250 parem 2,5 üle trampliini. See on parem 1. 250 parem 2,5 üle trampliini. 50 trampliin vasakult otse ja 100 parem 1 vasakult otse 100 parem 1 läheb vasak 1 terav parem 1 ja vasak 1 terav ja 200 finish me ei hüppa seal suurel hüppel enam